Kas olete märganud, et jõusalis käijad tarvivad mingi proteiinipatoone ja proteiinipulbreid? Miks nad seda teevad? Kas see annab neile trenni jaoks lisajõudu? Või kas see ongi äkki üldse mingi doping? Mingi ohtlik imeaine, mis muudab sind totaalseks torsikuks? Mis värk selle proteiiniga siis ikkagi on? Sellest tulebki selles videos juttu. Kõigepealt, proteiinid ehk valgud on üks neljast biomolekulide liigist. Teised on siis süsivesikud ja lipiidid, mida me oleme juba õppinud. Ja nukliinhapped, mida õpime edaspidi. Nii et proteiinid ei ole kindlasti mingi keelatud imeaine, vaid meie organismis täiesti hädavajalik koostisosa. Valgud on väga tähtsad, sest täidavad mitmeid olulisi ülesanded meie organismis. Valgu ülesande määrab ära tema ehitus. Valkude ehitusest tuleb järgmine video. Seekord aga vaatame, mis ülesanded valkudel täpsemalt on. Valkudel eristatakse tavaliselt kuut peamist ülesannet. Kõigepealt ensümaatiline ülesanne. Osa valke on sellised, mida nimetakse ensüümideks. Ensüümid reguleerivad biokeemiliste reaktsioonide kiirust. Nimelt, toivad meie organismis pidevalt mingid biokeemilised reaktsioonid. Näiteks mõnikord on glükoosi liiga palju, siis on vaja teha ta keemilise reaktsiooniga glükogeeniks, ehk põhimõtteliselt energia lattu hoiule panna. Kord on jälle seda energiat vaja, siis võetakse laost glükogeen ja muudetakse see glükoosiks, mida rakud saavad kasutada energiana. Ja on vaja, et need reaktsioonid käiksid kiiresti. Noh, nagu normaalse netiga, laeb kiirelt ära. Ei saa ju nii, et keha hakkab läägima. Et vajutad nuppu, anna energiat ja siis ootad, et millal see energia tuleb. Seepärast ongi ensüümid head. Nad aitavad neid reaktsiooni kiirendada. Mõnikord kuni 10 astmes 20 korda. Igal ensüümil on kindel ülesanne. Näiteks ensüüm laktaas lagundab laktoosi ehk piimasuhkrut. Seda, kui ensüümile vastab konkreetne aine, nimetakse ka lukkvõtme mudeliks. Kus ensüüm on nagu lukk ja aine, mida ta muudab, on nagu võti. Ehk iga aine sobitub ainult kindla ensüümiga. Järgmine on valkudel kaitseülesanne. Võib-olla olete kuulnud, kui jääme haigeks ja meie keha ründavad haigustekitajad, aktiveeruvad meie organismis antikehad, mis asuvad võitlusse haigustekitajate vastu. Antikehad polegi midagi muud kui valgud. Valgud võivad kaitsta keha ka väljaspoolt. Näiteks, imetajate organismides moodustavad karvad, kabead, küüned, sõrad ja nii edasi sellisest valgust nagu keratin. Karvad kaitsevad maha jahtumise eest, annavad kaitse värvuse ja kaitsevad nahka vigastuste eest. Küüned aitavad ennast kaitsta rünnaku korral või põgeneda puu otsa. Valkudel on ka transpordiülesanne, näiteks hemoglobiin, mis on ka tegelikult valk, transpordib meie organismis hapnikku. Paljud valgud ensüümid omavad ka regulatoorset ülesannet. See tähendab, et reguleerivad midagi, timmivad, et kõik oleks täpselt paigas. Näiteks selline valk nagu insuliin on vajalik, et reguleerida veresuhkru taset. Kui keha insuliini üldse ei tooda või ei tooda piisavalt, siis on veresuhkru tase liialt kõrge. See mõjub laastavalt nii neerudele kui ka silmadele. Sellist haigust nimetatakse diabeediks. Ka erinevad hormoonid on tegelikult valgud, näiteks kasvuhormoon. Juba nimi ütleb, mida see hormoon reguleerib. Kui seda on palju, on oht, et satume NPA-sse teiste higiste hiiglastega korvi alla rüselema. Kui kasvuhormooni on vähe, siis võib tekkida meil suurepärane võimalus ka täiskasvanuna lapsepiletiga üritusele sisse pääseda. Jäi! Aga enamasti on meie organismis kasvuhormooni täpselt parasjagu. Lisaks on meie rakumembraanis tohutu palju erinevat retseptorvalke, mis on ka üllatus-üllatus valgud. Need toimivad nii.
Mingi aine satub praku membraani juurde, seostab retseptor valguga ja seepeale retseptor valk on see aine, okei, ma tunnen ära selle. Muudab enda kuju vastavalt ja saadab raku sisse teate, et see aine tuli. Selle tulemusena raku sees lülitatakse mingi geen sisse või välja. Näiteks retseptor valkude abil tunnevad su keha rakud ära, kui su veres on liiga palju glükoosi. Ja aktiveerivad pankrase rakkude geene, mille tulemuse hakatakse raku sünteesima insuliini. Aga kui veresuhkur läheb liiga madalaks, siis tunnevad retseptor valgud ära ka selle ning ütlevad, kuule, insuliini tootav geen, jää vait nüüd, rohkem pole vaja. Ja geen lülitub välja, insuliini ei tule rohkem ja veresuhkur hakkab tõusma. Meie kehad on imelised. Ja lõpuks jõuame siis selle juurde, miks jõuksi tüübid proteiinisegusi tarbivad. Siin tulevad mängu kaks valkud ülesanned, ehituslik ja energeetiline. Valkude ehituslik ülesanne tähendab seda, et nad on meie organismi nii öelda ehitusmaterjal. Ja selleks, et ehitada ilusaid kumeraid lihaseid, on vaja palju ehitusmaterjali. Kui teed jõusalis trenni, siis tekivad lihastese mikrorebendid ja lihaste parandamiseks saadab kasvuhormoon signaali, et lihased on katki ja nüüd tuleb parandada neid. Ja parandamisel kasutatakse ehitusmaterjana valkudes olevaid aminohappeid. Seepärast tarbivad ka paljud jõusali härjad proteiini segu, et kiirendada oma lihaste taastumist ja kasvu. Aga äkki kasutakse proteiini segu seepärast ka, et saada trenni tegemiseks jõudu, energiat. Põhimõtteliselt valkud on tõesti ka energeetiline ülesanne, ehk neist saab ka energiat. 1 grammi valgu lagunemisel tekib sama palju energiat kui ka 1 grammi süsivesikute lagunemisel. Aga valke kasutatakse energia eesmärk ainult viimases hädas, kui ollakse tükk aega näljas ning süsivesikud ja lipiidid on ära kasutatud. Miks siis viimases hädas, te küsite? No esiteks, valgud on ju meie organismi ehituskivid ja kui me hakkame neid lagundama, siis sisuliselt lammutame juba oma organismi. Ja noh, lisaks, te üldiselt ei taha haiseda nagu lagunev räime. Sest valkude lagunemisel erituvad väga ebameeldiva lõhnaga lämmastikuühendid. Nii et kehal on otstarbekam energia saamisel kasutada süsivesikuid ja lipiide, mitte valke. Kokkuvõtteks, valkudel on meie organismis mitu olulist ülesannet. Ensüümaatiline ülesanne, ehk osa valke on ensüümid, mis aitavad kiirendada biokeemilise reaktsioone. Kaitseülesanne, ehk osa valke kaitsevad meie organismi haigustekitajate või väliskeskkonna eest. Samuti transpordid valgud erinevad ained nagu hapnikku ja rasvlahustavad vitamiine. Regulatoorne ülesanne, ehk sellised valgud nagu insulin või hormoonid reguleerivad meie ainevahetust. Ehituslik ülesanne, ehk meie keha on suuresti ehitatud valkudest. Energeetiline ülesanne, ehk valkudest saab energiat, aga ainult viimases hädas. Aitäh vaatamast! Kui see video sulle meeldis ja tahad sellised rohkem näha, siis vajuta telli, otsi videoõps üles Facebookis, Instagramis, räägi meist kindlasti oma sõpradele, sugulastele, tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaaris teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus ja elame veel!